Ơ tơmai tơyŏng, neh wang, năng mon kiăng khăp. Jing hrơi anai, hrơi rơma, hrơi Khua 31. Ta mă Luka 16, mơ̆ng glông 1 truh glông 8, ta mơ̆ng hrăm. Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui: Pô pơdrŏng anŭn hmâo sa čô ding kơna wai lăng ñu sang ñu. Arăng čem sơkơi anai pơrăm pơrai gơnam tam ñu. Ñu iâu sơkơi anŭn hăng laĭ: Hơget kâo hmư̆ ƀuh tơhnal kơ ih anŭn? Ruai glaĭ bĕ bruă ih wai lăng sang. Yua kơ ih ƀu dưi wai lăng dơ̆ng tah. Ding kơna anŭn laĭ kơ amăng pran lăm ñu pô: Hơget kâo amra ngă, yua kơ khua kâo mă bruă wai lăng mơ̆ng kâo? Čoh lŏn kâo ƀu dưi dơ̆ng ôh. Tơdah jăn kâo mlâo, hmâo thâo yơh hơget ngă, tơdah mlam kâo ngă. Ƀu wai lăng sang kâo, ƀing pô čơkă kâo amăng sang ñu gơñu. Ñu iâu rai rĭm čô pô dŏng mơnơ̆ng kơ khua ñu, hăng ñu laĭ kơ pô tal sa: Hơdôm ih đŏm kơ khua kâo? Pô anŭn laĭ: 100 čeh ia jrao ôliu. Ñu laĭ: Ih mă hră ding dŏ bĕ mơ̆ng hăng čih tañ. Amra 10, amra 10. Laih anŭn pô pơkŏn ñu laĭ: Ih dơ̆ng, hơdôm ih đŏm? Pô anŭn laĭ: 100 hơkă pơdai. Ñu laĭ: Ih mă hră bĕ hăng čih 80. Hăng pô anŭn, khua anŭn bơni kơ pô ding kơna plač plư, yua kơ ñu mă bruă plač. Yua kơ djŏp gơñu ƀing ană rơnŭk anai hơdĕč hloh kơ ƀing ană bơngač. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp, ta pơhrăm hmư̆ laih mơ̆ng črăn Luka 16, mơ̆ng glông 1 truh glông 8. Ta hmư̆ Khua pơtă pơtăn ƀing ta, rĭm arăng dŏng mơnơ̆ng kơ ta 100 hơkă pơdai, ta pơtrŭn mă ta, brơi ñu tla kơ ta 80. Bruă tơlơi klă, bruă hiam anŭn yơh Khua kiăng. Ñu ƀu kiăng ta mă hloh, pơđĭ hloh kơ anŭn dơ̆ng. Ta tiŏ tui hiăp Yêsu Khua pơtô pơtăn ta anai, kiăng kơ ta pơklaih yom mơak tŏm ayŏng adơi ƀôn lan, ƀrư̆ ƀrư̆, kiăng ƀôn lan ta tiŏ tui, ta tiŏ tui gah khul đaŏ ta, kiăng ñu mơ̆ jua mơak anăm pơrăm pơrai kơ ngăn arăng ôh. Anŭn yơh Khua kiăng. Ta bơni kơ Khua, bơni kơ Ama Adai.